Risibí e kordial saludo di bo amigu Boyce Edmond Isidora riba e djaweps kuater di sèptèmber aki i ku e pas i trankilidat di Dios ta sigui reina ku bosnan na unda ku bosnan ta rumannan. Nos ta bai studia. Nos ta bai studia awor ku mi a kaba di hasi mi orashon. Mi ta verwagt ku abo tambe ta hasi di bo, ya ku nos tin un bon komprondementu kiko Dios ta bai papia ku nos riba djaweps kuater di sèptèmber. E título ta Yená ku Spiritu di Dios. Dios a instruí Moisés riba kada detaye den preparashon pa e sirbishi di e tabernakel. Saserdotenan mester a bisti paña saserdotal, pero e gran saserdote tabata bisti un freskòt spesial ku tabata tin e nòmber di e yunan di Israel. Tambe e tabata bisti un pechero ku tabata kontené un Urim i Tumin i mester tabata riba su kurason. Éksodo 28. Tur saserdote mester tabata konsagrá. Éksodo 29. Otro artíkulonan ku mester tabata prepará kuidadosamente tabata e altar pa ofresé sensia, e labamano pa laba, e zeta pa konsagrá i e sensia. Éksodo 30, I nos ta bai lesa Éksodo 31, un te ku 18. Ki yudansa spesial Dios a duna pa tur e detayenan di e tabernakel i sirbishinan relashoná kuné por tabata prepará i konstruí di un manera bunita i apropiá? Awor Señor a papia ku Moisés, bisando, Mira, Mi a yama Besalel, yu hòmber di Uri, yu hòmber di Hur, di e tribu di Juda, pa nòmber, i mi a yen'é ku spiritu di Dios den sabiduria, den komprendementu, den konosementu i den tur sorto di obra, pa traha diseonan pa obra di oro, di plata i di bròns, i pa kòrta piedra pa montura, pa graba den palu, pa e traha den tur sorto di obra, i mira, ami mes a nombra huntu kuné Ahoilab, yu hòmber di Ahisamak, di di e tribu di Dan, i den kurason di tur ku ta eksperto mi a pone sabiduria pa nan traha tur loke mi a ordená bo, e tènt di reunion, e arka di testimonio, e propiciatorio riba dje i tur e artíkulonan di uso di e tènt, tambe e mesa ku su artíkulonan di uso, e kandela di oro puru ku tur su artíkulonan di uso, e altar di sensia, tambe e altar di ofrenda kimá ku tur su artíkulonan di uso, e labamano ku su pia, tambe e pañanan geweef, e pañanan di santu pa saserdote Aron i e pañanan di su yu hòmbernan pa nan ehersé e saserdosio aden, tambe e zeta di ushon i e sensia aromátiko pa e lugá santu. Nan mester traha esaki konforme Tur loke mi a ordená bo. I señor a papia ku Moises, bisando, Ma pa loke ta abo, papia ku e yunan di Israel, bisando, Seguramente boso mester warda mi sabatnan, pasobra esaki ta un señal entre ami i boso durante di tur boso generashon, pa boso sa ku ami ta señor, kende ta santifiká boso. P'esei, boso mester warda dia di sabat, pasobra e ta santu pa boso. Esun ku profené mester wòrdu matá sigur, pasobra ken ku hasi kualkier trabou riba dia di sabat mester wòrdu kòrtá kitá for di meimei di su pueblo. Seis dia di trabou mag wòrdu hasí, ma e di shete dia tin un sabat di sosiegu kompletu Santu na Señor. Ken ku hasi kualkier trabou riba dia di sabat mester wòrdu matá sigur. P'esei, e yunan di Israel mester warda sabat, pa selebrá sabat durante di tur nan generashon komo un aliansa perpetuo. E ta un señal entre ami i e yunan di Israel pa semper, pasobra den seis dia Señor a traha shelu i tera, Ma riba e di shete dia el a sosegá i a keda refreská. I ora ku el a kaba di papia ku Moises riba seru di Sinaí, el a dun'é e dos tablanan di testimonio, tablanan di piedra skirbí ku dede di Dios. Promé biaha den Skritura nos ta lesa ku Dios lo yena un persona ku spiritu di Dios. Kiko esaki ta nifiká? Besalel tabata poderá pa traha artístikamente riba e tabernakel. E tabata yená ke men, ekipá ku abilidatnan nobo, komprondementu i konosementu di artesania nesesario. Adishonalmente, Dios a duna Oholab i hopi otro artesanonan e mes un spiritu pa asistí den e trabou aki. Meimei di tur e kreatividat aki, e Sabat di Dios tabata presentá komo un señal entre Dios i su pueblo ku Señor ta hasi nan santu. E ta nifiká ku opservacion di e di kuater mandamentu ta asosiá ku santifikashon. Ezekiel a opservá despues, Mi a duna nan e dia di sabat pa ta un señal pa nan di e relashon entre nan ku mi, pa nan lo a kòrda ku ami, Señor, ta dediká nan na mi. Ezekiel 20, 12. Sabat ta un rekordatorio ku Señor no ta solamente nos Kreador, Génesis 2, 2 i 3, Redentor i Dios, Deuteronomio 5, 15, I Marko 2, 27 i 28, pero tambe esun santu. E ta transformá hende atraves di su presensia. Pa medio di su spiritu i palabra nan ta krese pa reflehá un karakter amoroso, bondadoso, apnegá i ku ta pordoná. E regalo kulminante ku Dios a duna Moisés tabata e Dies Mandamentunan, Éksodo 31, 18. Dios mes a skirbié i dun'é dos tablanan di piedra ku e dies preseptonan, Éksodo 31, 18 i Deuteronomio 9, 9 te ku 11. E tablanan aki mester tabata poné den e lugá santísimo i den e arka di aliansa, ku tabata bou di e tapa di miserikòrdia, Éksodo 25, 21. E ekspreshon tapa di miserikòrdia ta bini di e palabra hebreo ku su nifikashon prinsipal ta rekonsiliá. Dikon anto e tapa di miserikòrdia aki lo tabata pone nèt riba e lei di Dios? Ki speransa nos mester mira den e echo aki? Amen, amen ruman. Danki. Danki ku bo tune ku nos por a studia e les aki tambe huntu esun di djaweps 4 di sèptèmber, Yená ku Spiritu di Dios. Mi a kaba ku mi parti. Mi ta ferwagt ku abo tambe ta bay hasi di bo wos, sali efo i kompartié ku tur esnan ku tin nesesidat. Pero ku tin kos ta stroba bo no por sali semper mi a pidi bo pa bo share. I mañana nos ta sigui e mesun sheitu di tur dia. I keda de tune. Pasobra kada un ta un. I no keda mi nada mas, nada menos awor. Despedí for di bosnan awor i te mañan ku Dios su poder.